2025, Pu Kaipeng kipapina, jan lenkhom achaina ahitan. Akan sa diu he. Tonsot gam nom a, gentheina jong ama nei um thei ding, molhoi pa bang Lal Jesu keiya. Che, che. Nga ro ni chu ke, ayo, ayo, ni ro chu. Ayo le, mipi kithulhuh le i bol u he ti chu. Ahi e, keiman kikhenna ding taona nei ka ting mong jing so ke u. Ka hinna bulpi, ka kinepnau tonsot Pakai Pathen. Phat achesa a, ka nagonte ho le, ahilou le, pentui a ka namelchih te ho Pakai. Ka kipah uve, nei suhbulhit uva. Tu le chate ho, houbung le pate hon, a um kham kham hon hon sa hi jing jongle. Nangman ka thilgon ho nei suhbulhit uva, ka kipat uva Pa, tuni la achaina chan geiya nei puilut tah jeh uvin, amasapen chan na min thangvahna koma kipa thu kahin sei nahi. Pakai, na thahatna ka ngaichan nalai uve. Mihem kahi uve. Ka bol thei um poi. Ka thu uva, ka tham thei, ka bol thei u, ka hin thei u, imacha um poi. Ka tahsa u hinkho jeng jong hi ka deitah uva ka man thei u thaneina ka nei poi, Pakai. Hiche uva hin nang ka ngaichat kit nalai uvin. Tujan hung kikhen uving ting, ahilou le, jing nikho, thai nikho a ka ngaito ho, vaikon, vailhung ding le kin le dong, jat chom chom a hung nei ding kahi uve Pakai. Hiche uva hin nangman nei puipeh kit uvin lang. Kum thah, ka kum sim dungjui uva, tarik 1, ahilou ahile, 31, ka kipat ding jan chan gei uva Pakai. Nangma eima puipeh vang panga kum thah ka limna diu hi. Pakai, nangma lungdei tah ka lim theina uva sona dingin, ka tu ka chate ho, nu le pate ho, nungah gollhang te ho ka bonchauva, keimau ka kimanchahna lampi cheh uva Pakai nangman neima pui uvin tin kikhopina ngaichan kahung tauve. Tua hung kikhen ding kahi tauvin. Ka program sung uva ka bol khel, ka sei khel u, nangma engkalna le nangma dongma ka bol u nei ngaidam uvin. Tujan muthim hung kichol kit ding kahiuvin, athi melpa ka lupna uva na vantil nei ngahsah uva, jingkah a mel hoitah tah nei thoukhom uva, kipah tah a ka jingtho theina ding ngaicha in, lhasam le hatlou tah a jongle ka bonchauva nangma mapuina ngaicha in, hijeh a chu eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina nahenga ka tao ahi. Amen.